kina na management ni Mai TV ena program vinaka oqo. Mai na 11 me yaco sara na 12. Ka rawa kina vei keda meda veimasulaki tale ga kina. Ni na yaco tiko mai na text ena 9072117. Ka vaka tale ga kina vei keda qiri tiko mai, 9072117. Keitou sa tu vakarau tiko ena studio oqo ena veiqaravi yani vei kemuni. Tiko oqo vata kei au Talatala Qase Pei Dawani. Emeni. Talatala Qase Jone Verivalu. Talatala Qase Osea Rasea. Keitou na veiqaravi tiko yani ena siga vinaka nikua. Ni bera ya, ena masulaki mada na noda vanua, na matanitu, na vanua, ka vaka tale ga kina na lotu. Au na sureti keda meda cuva sobu ena masu. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka nikua ni muni vakatara e dua tale na loma ni macawa vou, keimami tacake vakavinaka vakalevu ki vei kemuni ena gauna tale vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni rawa ni vaqo na kena ituvatuva, muni vakatara tu e dua na gauna vinaka oqo. Miracle do happens, me rawa ni rogoci tu kina na nomuni vosa. Vaka kina Turaga na masu Turaga. Veiyasai Viti Turaga, na veivanua, na veitikina, na veiyasana. Keimami sa masu ki vei kemuni Turaga, kemuni Turaga na vakayaco ka tiko na noqu Kalou. Na isau ni masu, me ra vakila Turaga, e dua na Kalou cakacaka mana. Ko ni veiliutaki tiko na noqu Kalou cecere, e Viti na gauna nikua. Masulaka Turaga na matanitu, na kena veiliutaki. Peresitedi Turaga, vinaka vakalevu Turaga, na nodra bula Turaga na noqu Kalou. O nomuni tamata Turaga, George Kona Rote, vinaka vakalevu Turaga, nona bula, matavuvale, vinaka vakalevu Turaga, na vuku, na vatulewa matau, dodonu, rakorako, kilikili, e vanua o Viti Turaga, e gadreva tu Turaga, na noqu Kalou, na bula ni veiliutaki savasava, me rawa ni yaco tiko Turaga, sautu kina Turaga, na vanua oqo o Viti, vaka kina na nomuni tamata Turaga, na noqu Kalou cecere. Honorable Prime Minister Turaga, na noqu Kalou cecere. Frank Bainimarama, nodra bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki Turaga, na vuku mai vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni tamata tiko ga o kemuni Turaga na vu ni vuku, na vu ni kaukauwa. Ko ni na vakayaloqaqataki koya Turaga, vakasulumi koya Turaga, na nomuni vuku, na kaukauwa, na kila ka. 12 Turaga na noqu Kalou cecere, na ministers Turaga na noqu Kalou cecere. Vinaka nodra ni matavuvale vakaduadua Turaga. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, na veiliutaki rakorako matau. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na kaukauwa, na kila ka mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga e ciwa Turaga na minisita na ivukevuke. Vinaka vakalevu nodra dui matavuvale. Cabora yani ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. 21 Turaga na permanent secretaries Turaga na veitabana kece vakamatanitu. Sa cabora yani ki vei kemuni Turaga, dina beka ni sega ni cavuta rawa na yacadra. Ia au sa masu ki vei kemuni na siga edaidai Turaga. Kemuni ko ni raica nodra bula, ko ni raica nodra bula ni matavuvale, ko ni raica na veiliutaki, ko ni raica tale ga na bula ni vakatulewa. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga na siga edaidai, me dua na vanua o Viti Turaga, me veiliutaki kina Turaga na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu na noqu Kalou, me rawa ni vakatulewa kina vakavinaka, matau, drodro Turaga na matanitu vinaka oqo, me vinaka kina Turaga na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu na loma ni palimedi Turaga, na vanua dau veivosakitaki kina Turaga na veika titobu, me liutaki kina matanitu Turaga. Au sa masulaka yani ki vei kemuni na Speaker Turaga na noqu Kalou, Ratu Epeli Nailatikau. Vinaka vakalevu nodra bula Turaga ni vakatulewa. Vinaka vakalevu na matavuvale, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga na veitabana kece vakamatanitu ra tu qo e Viti Turaga. Veitabana kece Turaga, so e cavuti, so e sega ni cavuti. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, tabana ni bula Turaga, tabana ni vuli Turaga na noqu Kalou cecere, tabana ni wai Turaga na noqu Kalou cecere, tabana ni valeniveivesu Turaga, tabana ni ovisa ni matanitu, vinaka vakalevu sara Turaga na noqu Kalou cecere, tabana ni vakalesilesi ke vakamatanitu Turaga, vinaka vakalevu Turaga na veiminista taucoko, na veitabana kece era qaravi kina na cakacaka ni lomamuni. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, rara ni waqavuka Turaga, na tourist Turaga, vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na social welfare Turaga, vinaka vakalevu na veitabana kece ko ni kila Turaga, tabana ni teitei, tabana ni qoliqoli, vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, vanua o Viti Turaga, keimami gadreva tiko Turaga, so na tamata rerevaki kemuni, kauta tani Turaga na cakacaka vakabutobuto, Turaga kevaka e dua na ka me vakilai Viti, me vakilai ga Turaga Jisu na nomuni kaukauwa ni veiliutaki tiko mai vanua oqo o Viti Turaga na noqu Kalou. Keimami vakabauta Turaga na vinaka na vanua o Viti, e so na tamata e tu cake Turaga, era lewe ni palimedi, era tamata kilai kemuni ka ra rerevaki kemuni. Vinaka vakalevu na mataka edaidai, oqo na imatai ni masu ki vei kemuni. Tou qai masu Turaga, tou sa vakabauta Turaga nomuni blessing, na nomuni veivakarautaki ena drodro tiko na matanitu Turaga, me yaco kina veivakatulewa Turaga, matau, rakorako, savasava, me rawa ni dua na vanua vinaka o Viti ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Tamaqu, keitou masulaka yani vei kemuni na vanua lomani o Viti, na mataka vinaka ni siga nikua. Keitou vakavinavinakataka na matanitu e tolu, matanitu na Kubuna, na Burebasaga kei na Tovata. Keitou vakavinavinakataka vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Na yasana e 14 ni neimami vanua, vaka tale ga kina na yanuyanu o Rotuma kei Rabi na mataka vinaka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na yanuyanu vakaturaga o Lau. Vinaka vakalevu na yasana vakaturaga o Lau kei na kena veiqaravi taucoko. Na turaga bale, ira na veikorokoro, na veitikina, noqu Kalou, na turaga ni koro, noqu Kalou, na matanitu tikina, na yasana vakaturaga na Lau na noqu Kalou, keitou sa masulaka yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua, na kena qoliqoli, na kena vanua na noqu Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na vuavuai ni veiqaravi taucoko na noqu Kalou, na yasana vakaturaga o Lau. Sega ni guilecava na yasana vakaturaga o Kadavu na mataka vinaka ni siga nikua Turaga, na kena veitikina, na veikorokoro taucoko na noqu Kalou. Keitou sa masulaka yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na valenivolavola ni yasana taucoko. Vinaka vakalevu Turaga na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata, na yasana vakaturaga o Lomaiviti, na yasana vakaturaga o Ba kei Ra na mataka vinaka ni siga nikua, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi, Rewa, Tailevu kei Naitasiri, na neimami Kalou. Keitou vakavinavinakataka vei kemuni na yasana vakaturaga e 14 oqo Turaga. Keitou sa dulaka cake yani vei kemuni. Ni qai vosa vakalougatataka Turaga na dela ni soso, na kena qoliqoli taucoko, na vanua na noqu Kalou. Mai na maliwa lala Turaga, keitou sa masulaka yani vei kemuni. Ni toso na Kalou na loma ni neimami veikorokoro, ira na turaga ni koro na noqu Kalou, na veituraga bale, na veimarama bale ena veikorokoro, na veiyasana e 14 ni neimami vanua, keimami sa masulaki ira vei kemuni Jiova. Solia vei ira Turaga na vuku ni yalomatua mai vei kemuni. Vakauasivi na bula ni rere vei kemuni, me rawa ni ra kila vinaka na noqu Kalou ni o kemuni vakadaberi ira Turaga ena itikotiko ni veiliutaki na neimami yasana e 14 na mataka vinaka nikua. Turaga, sega ni guilecava na yasana o Rotuma, na yanuyanu o Rotuma kei na yanuyanu o Rabi Turaga. Ira na lewe ni vanua o Viti, keimami sa masulaka yani vei kemuni. Ni qai bless-taka na vanua o Viti na mataka vinaka ni siga nikua. Me vakarokorokotaki tiko na yacamuni na vanua oqo o Viti na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na ikarua ni ulutaga oqo. Keitou sa ciqoma na kena isau ni masu taucoko ena neimami vanua, sa bless-taki mai vei kemuni ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni Jisu. Jiova, keimami sa vakarorogo vei kemuni na matanitu lomani ko Viti, na veiliutaki Turaga na Kalou ena vuku ni nomuni lotu sa koto e Viti lomani edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na veitabana taucoko sara, tabana levu, vakatalega kina na Penitiko ena mataka talei ni siga edaidai. Au masulaka vei kemuni Turaga na Kalou, o na tabana levu ni Wesele, Reverend Epineri Vakadewa Vosa Turaga, na peresitedi se na qase levu Turaga ni Wesele. Nodratou bula Turaga na Kalou na veitalatala qase, na veikomiti ni leqa, na veikomiti ni jo. O Tamaqu, au sa masulaka cabori vei kemuni nodra bula na veitalatala qase, na veiwasewase, nodra bula veitalatala, na veivakatawa, na qase ni lotu, nodra bula dauvunau, nodra bula Turaga na veiqaravi na tabana levu ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, o Turaga na tabana ni Katolika, na bula Turaga na Kalou ni veiliutaki, kauta sobu sara ki ra na kena veiliutaki taucoko sara. Tamaqu, au sa masulaka cabori vei kemuni Turaga, veivuke ena mataka talei ni siga edaidai. O tabana ni lotu ko Viti, na kena valenivolavola liu tiko. O mai Tamavua, vakatalega kina mai Lami, Tamaqu, au sa masulaka, au cabori vei kemuni Turaga. Na qase levu Turaga, na nodra bula na veiqaravi, tauri cakacaka, kauta sobu sara ki ra Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Vakatalega kina na Penitiko ena aua vinaka oqo. Na nodra bula Turaga na Kalou na AOG, Reverend Moses Cakau, e Kalivari Turaga kei na kena veivalelotu eso. Mai Nausori Turaga na Kalou, Reverend Peter Cili. Sa rau Triple C Turaga, vaka mai Nadi Turaga, vinaka vakalevu Turaga. O Turaga na aua vinaka oqo. Tamaqu, au sa masulaka cabori vei kemuni nodra bula na tauri cakacaka, talatala veivuke, talatala qase, nodra bula na veiliuliu ni veivalelotu eso, nodra bula na qase, nodra bula Turaga na Kalou na veitauri, na veitabana eso ni veiqaravi, au sa masulaka cabori vei kemuni, vakatalega kina Turaga, o Turaga na Kalou na CMF, na bula nei Reverend Suliasi Kulo, vakatalega kina nodra bula na italatala veiqaravi, talatala qase Turaga na Kalou, sa masulaka cabori vei kemuni, valenilotu Kinoya Tamaqu, vinaka vakalevu kei na veivalenilotu sa duri tu ena yasa ni Viti lomani ena mataka talei ni siga edaidai, vakatalega kina Reverend Epeli Ratabacaca, vakatalega kina na All Nation Turaga, nodra bula talatala qase, talatala veiqaravi Turaga. O na yasana e 14 Turaga, sa duri cake kina na nomuni lotu na All Nation. Au sa masu, vakavinavinaka kina vei kemuni Turaga. Vakatalega kina Turaga veisoqosoqo Penitiko lalai eso Turaga na Kalou, Church of God. O vinaka vakalevu Turaga Four Square, vakatalega kina Evangelical. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, New Methodist Tamaqu, au sa masulaka cabori vei kemuni Turaga. Ni qai veivuke ena mataka talei ni siga edaidai Turaga. Vakayaco ka, cakacaka mana, veivakarautaki, na veisotavi Turaga. Na nomuni lotu Turaga, na bula kina ko Viti. Sega ni bula ko Viti na veivuke lako mai vanua tani. Sega ni bula ko Viti na veivuke lako mai Turaga dua tale na matanitu. O Viti na bula ga na nomuni vosa Turaga. Basuraki na ilati ni lotu. Basuraki Turaga na Kalou na vakataotaono, na vakasugusugu. Basuraki Turaga na Kalou na yalo Turaga na Kalou sega ni vakalou Turaga. O dua vata ga na tai keimami toso kina Turaga. Keimami gadreva na nomuni lumu me na lutu, me na sobuti Viti Turaga. Toso Turaga na Kalou na vakalesu yalo. Basuraki Turaga na Kalou na veitataono, na veistronghold kece ga Turaga na Kalou. Vakalutumi Turaga na Kalou na vakacegu mai lagi Turaga. Lako vata kei na kena sala, vata kei na kena ilumu Turaga na Kalou. Lesu Turaga na Kalou. Sa rui lekaleka na bula me keimami duidui. Sa rui lekaleka na bula me keimami veicudruvi Turaga. Na bula e tu ga ki vei kemuni Turaga. O Turaga ko Viti na loma ni matamuni. Ko Viti na nomuni vatu ni veibuli Turaga. Teivaki kina na loloma dina vakalou Turaga. Cuki vavotaki Turaga na Kalou na veiyalo suisui, loma suisui, loma qeleqelewa kece ga. Vosa minimini, vosa muri kece ga Turaga. O tabalovuni Turaga na Kalou na veika sega ni vakalou Turaga. Turaga. Tauni tiko ga Turaga na rarama i Karisito ki na nomuni lotu Turaga na Kalou. Vakatetei yani Turaga na kena cakacaka. Me bula na taba ni were ni Kalou Turaga. Sa i koya ko i kemuni ko ni vuna. Sa i kemuni ko ni taukena, kemuni liutaka tale ga Turaga, baleta dua na siga kemuni na yaco yani vei kemuni. Ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni loma ni veilomani. Vinaka vakalevu ni loma ni cakacaka vata, duavata. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu, keimami sa ciqoma tiko na katuba taucoko, vakacaka, cakacaka mana. Rokovi, lagiti, laveti, dokai na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vei keda ga na qiriqiri tiko mai, vei keda na text tiko mai. Taura tiko na gauna vinaka oqo ni keitou na neitou itavi ga na veimasulaki. Au sa kaya vakavuqa, au na kaya tale, keitou sega ni Kalou. Keitou vakayagataki keitou tu ga na Kalou ena veimasulaki. Na idewadewa ni nona cakacaka mana na Kalou. Miracles happen. Healing happen. Restoration. Blessing happen. Ia nanuma tiko ga, e cakava tiko ga na Kalou. Keitou dabe ga nikua ena kena vakadewataki tiko na vosa ni Kalou ki vei keda ena siga vinaka nikua. Koya gona ni ko na qiriqiri tiko mai ena siga vinaka nikua, ena neitou itavi tiko na vakadewataka tiko na loma ni Kalou. Kena ibalebale, o iko ni ko sa na vakabulai, matavuvale vakabulai, veiwatini veilesuvi, nanuma mo drau qaravi Kalou sara vakavinaka. Emeni. Na condition kece oqo e vakatau tiko ga vei keda, keda vakarorogo tiko mai. Haleluya. So na gauna keitou na veimasulaki, keitou rawa ni rai sara ga ni loma ni nomuni vale. Ya na ka e cakava na Kalou ki vei keda. Kena ibalebale ni na vatonaki tiko vei keda, da lako i lotu, da dinata na Kalou. Dina sara ni Kalou oqo e rawa ni cakacaka mana vei dua ena kena gauna ga, ena gauna cava ga, ena inaki cava ga. Na Kalou ena cakacaka mana vei keda siga vinaka nikua. Emeni, e? Haleluya. Sa na tekivu tiko na veimasulaki, e so na text tiko oqo. Haleluya. Talaqase, biuta mai na text. Haleluya. E rua na text e tiko oqo, qase. Mai. Matai ga ni text e dua na marama e ciqoma dua na ivola baleta dua na conference e caka tiko mai Australia. Kerea tiko me masulaki na isau ni nona bank statement, vakatale ga kina nona visa, vakatale ga kina na ivodovodo, ikuri ni vodovodo, nona sasaga tiko me lako i tai. Kena ikarua ga ni kisi, baleta tiko e dua na text mai e dua na gone, baleta na tauvimate kei na vuvu ena loma ni vale. Haleluya. Vakatale ga kina nona ta dau cudruvi koya. So na gauna dau kaukaua na cudru, sa dau vosataki koya sara. Dau kerea tiko mai o koya, kerea ni masulaki na yalo ni nona ta, ena yalomalua me solia tu na Kalou ena vuku ni kisi. Emeni. Haleluya. Turaga Jisu na neitou Kalou cecere, keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Dua na gagadre e lako tiko mai na noqu Kalou, vua dua na marama. Turaga na nona ilakolako Turaga ni conference Turaga e Australia. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga, so na ka e tao tiko. Na ivodovodo beka, na visa Turaga, na veika kece Turaga, me lako curumi kina Turaga, me tadola na katuba, kemuni na katuba na noqu Kalou, ko ni sa tukuna oti, ko na curu kina na vakabulai, dau curu mai se dau curu yani, ena kune kakana. Au sa masu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Dolava na katuba vua na noqu Kalou cecere. Me rawa ni vakila ko koya e dua na Kalou e qaravi tiko Turaga. E gauna oqo, na Kalou Turaga ni veitabagauna kece ga. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni dolava vua na matanikatuba ni siga edaidai. Yaco na ka kece. Vei ira na lai raica Turaga na visa, na veika kece. Turaga me ra toqa, me ra toqa, me ra vakaiotaka na noqu Kalou cecere na kena vakadonui Turaga ni lakolako oqo ki Australia. Na veika kece Turaga e laki tiko kina, lako curuma Turaga na conference. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga, ni dolava vua na veika kece Turaga. Lesu tale mai, me na mai tu cake na nomuni marama, me tukuni yalotaka ni o kemuni ko ni vakayacora vua. Vinaka vakalevu na ikarua ni ulutaga na noqu Kalou cecere. Dua na nomuni gone tagane Turaga e tauvimate tiko. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. Mate cava ga Turaga e yacovi koya tiko. Au sa masu Turaga na noqu Kalou, momosi beka ni yago, matetaka Turaga, se mate caka, vesuki na muri. O iko na mate, au sa tusaqati iko, cemuri iko tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na nona bula, biuta na yagona, ya na vale ni Kalou ena siga edaidai. Keitou vakabauta na siga edaidai, o na veisala kece ni dra, na veigacagaca kece e loma Turaga. Uto Turaga, na ivi Turaga, sala ni dra, cakacakataki iko na kaukauwa ni yaca i Jisu. Me vakila na nomuni cauravou ni edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Risivitaki Turaga na veivakabulai na siga edaidai. O me rokovi, me laveti tu ga na yacamuni ena mataka talei edaidai. Keitou qai masu ka vakavinavinaka, vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. John, e dua na text a gole tiko mai Tubarua, mai Serua. E dua na tamani gone e kerea tiko na nona cakacaka me masulaki, vakatale ga kina e tauvi milamila e tiko i vale. Tauvi milamila e tiko na vuvale. Qai kerea tiko na me masulaki tale na mataka nikua, na matai ni kisi, karua ni kisi. Dua na veitinani e curu tiko i valenibula i CWM. Ko na gone e malumalumu tiko na nona bula, malumalumu vakatale tiko na nona icegu, sa soli tale tiko ga na dra vei gone. Kerea tiko, kerea ni masulaki na yaca ni gone o Kepereli ena mataka ni siga. Aleluya. Vinaka vakalevu. Keimami na mataka vinaka ni siga nikua, keitou vakavinavinaka na mataka vinaka ni siga nidai vei kemuni. Na text e rua wiliki tiko e matamuni, na nomuni serau, loma ni studio oqo na noqu Kalou, keitou vakabauta ni o kemuni na laki vakayaco ka kina. Mai tuba rua, mai se rua, na gagadre gole tiko mai kina Turaga, na vakasaqarai tiko na cakacaka, kei na mate ni kuli, mate ni kuli ni yago, na mate ni milamila e yacova tiko na bula ni matavuvale. Tamaqu, ena yaca i Jisu, keitou sa cavuraka laivi na yalo ni tauvimate, mate ni kuli, mate cava ga tiko na loma ni matavuvale oqo, mai tuba rua, mai se rua. Keitou sa vakatikitikitaki iko laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka Turaga, vakasaqara tu kina na matavuvale me rawati kina na bula na noqu Kalou. Keitou vakararavitaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua, baleta o kemuni rawata ena mataka vinaka ni siga nikua. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu dua na ka na karua ni kisi nikua. Na gone lailai ka curu tiko ena valenibula levu ena CWM. Mataka vinaka ni siga nikua keitou sa masulaka na nona bula na isolisoli oqo. O iko yalo ni tauvimate, mo na biuta na nona bula na isolisoli oqo, baleta e cala na vanua iko tiko kina. Ena yaca i Jisu, sa vakaroti iko ki biuta na bula ni gone oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua Turaga, mai na buradelana, cavaraka sobu ni qeteqete ni yavana. Turaga, ni vakavinakataka na system na nona bula na isolisoli oqo, me rawa ni bula vinaka, me ratou tukuni yalotaka ni o kemuni rawata ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai na matavuvale e rua. Vinaka vakalevu na veisereki. Keitou sa ciqoma ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na text e tiko, dua na talevoni, tou tara mada na qiri. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Bula vinaka. Dua na kerekere. Haleluya, ni sa bula. Ni bula vinaka. Ni dua ga noqu kerekere. Mai, kerekere mai. Au kerea tiko ga yani ke rawa ni masulaki na noqu bula vakayalo. Emeni. Mai. Mai. Na kena ikarua ga na, au sa veibiu tu qo, e sa oti e 11 na yabaki na neirau veibiu. Emeni. Keirau sega tu ni vakamau vakalotu, keirau vakamau tu ga mai vakamatanitu, e cava sara ga ni keirau veibiu na 2009. Ia me yacova mai na macawa sa oti, o noqu lewe ni vale sa lako beka me lai saga me lai vakamautaka tale dua na marama. Qai sega ni rawa ni rau vakamau ni keirau se vakamau tu. Emeni. Au kerea ga e se cava beka na ituvatuva ni Kalou ki na noqu bula me baleta ni sa saga tiko mo koya me sereka na vakamau. Ia vei au e vaka au rivariva bi baleta ni dina ni keirau vakamau tu ga vakamatanitu. Ia au sega ni via beitaki ena veika ena yaco ena neirau bula. E ka. Na kena ikarua ga na makubuqu e kalasi walu tiko ena dua na koronivuli mai Tailevu. Vavarau tiko na veitarogi ena loma ni yabaki qo. Au kerea ga na masulaki ke rawa ni veivuke na Kalou ena nona veitarogi. Kei na kena ikarua ni nona bula, e so na gauna e sega ni dau muria na vosa, sega ni dau vakarorogo. Sa dau levu ga na gauna e sautu vua, e levu na vosa, e sega ni rogo vinaka. Biliraki tu kina na nona bula ena vuqa na gauna. Kerea ga na veivuke ni Kalou ena neirau bula vakaveibuni. Sa kena levu beka ga ya sa sala. Emeni. Me baleta ga na nomudrau vakamau, nona saga tiko mai nomudou ta me caka na veisere. Ka ni Vola Tabu, kevaka e dua na ka sa vauca na Kalou, e sega ni dodonu me sereka na tamata. Sa dina. Ya na iVola Tabu. Io. E dua ga na condition e kaya o Jisu e rawa ni caka kina na veisere. Kevaka e dua e unfaithful, se o koya e sega ni maroroya, se maroroya na veidinadinati. Sa tu vei koya kena ikarua na dodonu me sereki koya. Kemuni wale, kevaka o nomudou ta ka vakacalaka, ka via lako, e tu vei iko na dodonu mo sereki koya. Kevaka ko via sereki koya. Ia, kevaka ko sega ni via sereki koya, ko sa via maroroya tu ga nomudrau bula vakaveiwatini, qori e vakatau tu ga vei iko. Ia, e dua ga na condition ena iVola Tabu taucoko e vosa kina o Jisu, e dua ga na condition e rawa ni o sereka kina na watimu. Ia, na bula ni sega ni dina. Na sega ni dina qo kevaka au vakarawarawataka, kevaka e lasa i tuba, ko e dua vei rau. Kena ibalebale o koya ka sega ni lasa i tuba, Sa tu vei koya na dodonu me sereki koya me lako. Baleta ni sa sega ni maroroya na veidinadinati. Ia kevaka ko sega ni via sereki koya, qori e nomu digidigi. Au sega ni vinakata ga meu kaya vei iko mo sereki koya. Qori na nomu digidigi, iko sega ni cala, baleta ni koya e cala. Ia kevaka o kemuni, kemuni vakavuna, kemuni vakacalaka, e tu vei koya na dodonu me sereki iko. Sa dina. Ia. Me tukuna o koya mo drau sa, baleta ni o kemuni vakacalaka. E a mo ni, au sa biuta ga yani vei kemuni ni qai cakacakataka na tikina ya. Ia noqu itavi au na masu ena mataka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, au sa masulaka na bula vakaveiwatini. Na bula vakaveiwatini, au sa masulaka vei kemuni. Au kila ni sega wale ga ni o rau ena mataka ni siga nidai. Lewe levu, lewe levu sara era vakarorogo tiko mai nikua. Era tu na draki ni bula oqo. E dua e lako, e dua e tiko. E so na gauna e rau lako ruarua. E so na gauna e rau sa vinakata na veisere. Ia o kemuni na Kalou, kemuni lewa na ka kece ga. Sa cabori vei kemuni na matavuvale vinaka oqo. Au sa laveta ki vei kemuni me soli na vuku, na yalomatua vei nau qiri tiko mai nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalololoma. Vinaka vakalevu na veimaroroi. Sa mai oti tiko oqo voleka ni 10 na yabaki na nodrau veisa, nodrau sega ni tu vata. Au sa masulaka Turaga ni o kemuni solia na vakacegu. Na vakacegu e sega ni tiko na vakawati. Na vakacegu e tiko vei kemuni. Au sa masulaka na bula. Keitou sa vakarorogo tiko. Mai. Emeni. Ia, ni bula vinaka. E, bula vinaka, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na qiri mai. Dua ga noqu kerekere talatala. Io. 2017 a qai vuki voli na yavaqu. Io. Sa mani donumaka sara talatala, dua na gauna ya, 2017 kei na 2010, dua na yabaki vinaka talatala noqu davo. Io, mai, mai, talanoa mai. Donumaka na nomuni miracle prayer, yaco mai na nomuni program talatala, mani donumaki au sara. Au mani Sa mani, au sa mani balavu sara noqu davo talatala, vuku ni qai vuki ni yavaqu, mani vakavuna sara ga na veve sara ga ni yavaqu me yaco mai qo. Mai, sa vakarau na masu. Ia, au kerekere ga talatala meu masulaki. Sa donu. Ia, vinaka. Tara, tara na yavamu ko e qai vuki iko, tara. Talatala qase Jone e vakarau masulaka na lewe, na viciko, na sui, na vuna e tiko kina na sui, sema ni sui. Haleluya. Ena masulaka o talatala. Haleluya. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni na marama e qiri tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Na vanua cava e Viti e qiri tiko mai kina, keitou vakabauta ni o kemuni o Sama, o ni bula i ke, o ni bula tale tiko ga mai na nona vanua e tiko mai kina na mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu sara, keitou sa masulaka na nona bula, na qio vuki ni yavana Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni nomuni na vakataucokotaka na masela, na noqu Kalou, na lewe, na sui, na noqu Kalou. Vakataucokotaka baleta o kemuni bulia na yago ya na mataka vinaka ni siga nidai. Keitou sa tu saqata Turaga na Kalou, na yalo ni tauvimate, na yalo ni mavoa na noqu Kalou. Yalo ni vosa minimini, muria voli tu na nona bula. Vakatikitikitaki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, so tale ga Turaga era vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Era mavoa tale tu ga na noqu Kalou. Keitou sa masu na Kalou, valenibula mai vale. Kemuni na tatara yani na Kalou, na mataka vinaka ni siga nikua. Ni na veivakabulai, ni na vakataucokotaka na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka nikua keitou sa vosataka na bula. Bula sereki na nau oqo Turaga. Kei ira kece na wekai keimami ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, mo ni laveti, mo ni rokovi ga na Kalou. Keitou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Talatala qase Cawani, e rua na kisi e tiko qo. Kena imatai ga, e dua e vuce na yavana imatau. Sa mai vuvuca tu va, sa dau vakavuna na nona sega ni moce vinaka na bula. Emeni. Karua ni kisi, dua na nau qiri tiko mai Tavua. Na luvena gone yalewa e gadreva tiko me vakaluveni. Haleluya. Kerea tiko ga o koya me ni masulaki na kisi. Haleluya. Turaga Jisu na neitou Kalou cecere, keitou vakabauta na nomuni vosa ni sega ni dua na ka e dredre kei vei kemuni. Turaga, dua na turaga e E text tiko mai Turaga, mataka nikua Turaga, vuce tiko na yavana imatau. Sa vakadede mai Turaga na noqu Kalou. Sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni tara na lewe ya Turaga, tara na yavana Turaga imatau. Turaga ni vakaruruataka Turaga na yava ya Turaga. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na veidra ca Turaga, na nana Turaga. Ni kauta laivi ki tautuba, cemuria laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me rawa ni duri vakadodonu na nomuni tamata. De dua Turaga, ko ni na vakayagataki koya me kauta na itukutuku vinaka. Au sa masu ki vei kemuni na veika kece se vo. Kemuni Turaga na Kalou Turaga ni veitabatamata kece ga. Ni na raica Turaga na ka leqa. O Turaga ni vakaotia vua Turaga na veika kece e yaco vua na noqu Kalou, na mosi Turaga, na rivarivabi Turaga, vosa muri beka, vosa minimini, na mavoa e loma Turaga, vakakina e tuba. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni tara Turaga na noqu Kalou cecere, me vinaka na yavana Turaga, me rawa ni tu cake, qarava tale na yavana Turaga, me vaka na ilesilesi ko ni lesi koya kina ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, ena mataka tale vinaka edaidai, dua e tauvimate tiko na noqu Kalou mai Rakiraki ena mataka nikua. Au sa masulaka Turaga na nona bula ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na ilumu, vinaka na veivakabulai Turaga Jisu na noqu Kalou cecere. Kemuni Turaga na Kalou ko ni sa lesia oti Turaga na veika baleti keimami na tamata. Ni dua beka e davo tu, dua beka Turaga sa yaco koso, dua beka e tauvimate Turaga sa sega ni rawa mai valenibula. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere edaidai. O Turaga Jisu na noqu Kalou cecere. Ni qai solia vua Turaga na veika e gadreva Turaga. Vakakina marama Turaga na noqu Kalou cecere. Vinakata tiko me vakaluveni ena mataka edaidai. Au sa masu Turaga na kaukauwa ni yacamuni Jisu na noqu Kalou cecere. Ni vakatawana na ketena Turaga. Sa vakadede mai na noqu Kalou cecere. Keimami vakabauta na mataka edaidai. Kevaka o ni sa cakava oti vei Ana, au vakabauta ko ni na cakava tale ga vua ena mataka tale vinaka edaidai. Receive-taki Turaga na isolisoli oqo Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga. Me na tukuni yalotaka na marama oqo Turaga na masu ena siga nikua, ena vakayaco ka vua Turaga na nona matavuvale ena siga vinaka edaidai. Oqo na neitou masu ki vei kemuni. Masu ni vakavinavinaka, rokovi ka receive-taki na isau ni masu. Vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, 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 emeni. Era ga ra text mai, e? Emeni. O ira me ra vakabauta sara ga na ka. Io, sa dina. Me vakabauta sara ga na dina. Io. Ni masu caka tiko. Sa dina. Kaya na iVolatabu, ko sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Emeni. Ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Emeni, emeni. Emeni. Kena ibalebale ke ko qiriqiri tiko mai, 9072117. Emeni. Se ko text tu mai, 9072117. Ni keitou na answer-taka na nomu talevoni. Hallelujah. Se keitou masulaka nomu text. Vakabauta. Emeni. Keitou vakabauta ni tou dabe tiko nikua. Sa dina. Emeni, e? Emeni. Dua na qiri qo, Qase Levu. Praise the Lord. Praise the Lord, mai. Hello. Mai. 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 9072117. Io, dou bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Qo ni Tui Tavo, Naitasiri. Oi, na Bai Tavo, Naitasiri. Keitou rogoca kina nomudou veimasulaki na turaga talatala na TV. Mai. Ia, keitou na rua na tauvimate tiko qo i vale, na neitou iliuliu ni vuvale sa bua oti na matana. Io. Mai, vosa ga mai, vosa mai. E laurai valenibula, e sega ni, e sa sala vinaka tu na yaloka ni matana. E sega ni dua na ka e vakavuqa tiko na bua ni matana. Haleluya. Ia qo keirau sa tiko ga i vale. Gadrevi tiko na nomudou veimasulaki. Dua tale ga na ganequ sa Venaca. E malumalumu kece tale ga na yagona, sega sara ni lai stroke. Ia lai laurai tale ga i valenibula, sega ni dua na mate. Na domona sa ga dau rogo lailai. E dua tale ga ni sa ga e Naitasiri. Emeni. Keitou gadreva tiko nomudou veimasulaki. Mai vakabauta, vakabauta mai vata kei keitou. Kalou ga ena rawa ni vakabulai rau. Io. Vata na luvequ tale ga e vuli tiko na university. Sa gauna sa dau viavia muria tu o koya so na ilawalawa cala. Keitou gadreva nomudou veimasulaki. Me na vakalesui tiko mai na yalona, me tara na yalona na Kalou me rawa ni vakalesui koya tiko mai na loma ni vuvale. Emeni. Vinaka Nau, ni keitou veimasulaki ni qo, dua na draki ni bula me kemudou na veisautaka i vale. Me kemudou, kevaka sa kaya mai o ratou na vuniwai, ke sa kaya o ira na nasi, ni sega ni dua na mate e tiko. Kena ibalebale, kedatou me tou na raica tiko e rawa ni tu eso na vosa minimini, so na vosa muri, so na yalo ca, so na ka e muri keda tu, baleta keda na iTaukei e dau tu e so na draki ni bula vaya e dau muri keda tu. Ke bale noda qaravi Kalou me talave cake ki na dua tale na level. Io. Keitou sa vakarau masu yani qo. Vakabauta mai na yasana qori. Sa dina. Me rai tale na qase, rai, me bula tale ko e davo tiko qori. Sa dina. Vata kei koya na cauravou e vuli tiko university. Sa dina. Me soli vei koya na vuku kei na yalomatua. Io. Ena siga vinaka nikua. Jiova, au sa masulaka na liuliu ni vale e davo tiko mai na mai tava mai na itasiri. E vakadewataki mai, Turaga na Kalou, ena vuku ni sa bua tiko na mata. E kau yani vei ira na kena dau era kaya ni sega ni dua na ka e leqa. Ia Turaga, keitou sa koto vei kemuni, kemuni bulia na yago, kemuni bulia na mata, kemuni bulia na masala ni mata, kemuni bulia, Turaga, na nave lelevu, na nave lalai, na veika lalai, Turaga na Kalou, na mata au sa cabora vei kemuni, Jiova. Ena mataka talei ni siga, Turaga. Tamaqu, au sa vakabauta, kevaka tiko na vosa minimini, vosa muri, lomasisio, lomaqelaqele, o kece ga. O Turaga, cunu ni kawa, cunu ni vanua, na cunu ni mataqali, cunu ni veiwekani, Tamaqu. Nikua au cavuka, au talaraka, au vakatikitaka ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Ena aua vinaka sa ko kacivi na nomuni bukawaqa, vakama, vakarusa. O Tamaqu, icavuvutaki, Turaga na Kalou. Na ikelekele, na igadigaди ni yalo ca, ni loma ca, Turaga na Kalou. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena siga levu ni sinai, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga. Au masu, Turaga na Kalou, kemuni na tara ni vosa ki na mata, au sa vakarota. O na masela levu, na masela lalai. Au sa vakarota, Turaga. Cakacaka tiko iko tale ena kaukaua mai na yaca i Jisu. Nomu itavi se vo, nomu itavi se jiko, Turaga. Ena kaukaua mai na yaca i Jisu, cakacaka tiko iko tale. Ena mataka talei ni siga, Tamaqu, au sa masu. Uburaka na nona bula, nomuni dra savasava. Vakatakilikilitaki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Bura dela na kena qeteqete levana, na sui ni veiciko na yalodra. Me vakila ni ko Jiova. O ni ko Jiova e lewa na ka kece ga. Ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu na bula ni Savenaca, Turaga. E kai tale ga mai, Turaga. Ni sega ni macala cava e manati koya. Ira na kena dau, Turaga, sega ni kila, Turaga. Ia Tamaqu, ni kaya tiko, Turaga na Kalou, na mataka talei ni siga, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Turaga. Au sa masulaka, iko na malumalumu. Kaukaua mai na yaca i Jisu. Malumalumu ni yago, malumalumu ni cava ga e kaya na tamata. Tamaqu, keitou veisautaka na nanuma ya, Turaga. Me yaco ga nomuni lewa ena mataka talei ni siga. Tamaqu, au sa vakarota, Turaga na Kalou, na ka e vakavuna tiko na malumalumu, Turaga. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukaua mai na yacamuni Jisu ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu. Ni sara na bula, Turaga. Kaukaua tale, Turaga na Kalou. Ena mataka talei ni siga. Na luvena vuli tiko na university, Turaga. Yalowai. O Turaga, yalo vagone, yalo veimurimuri, yalo vakatokani cala, yalo vakalala cala, yalo mateni, yalo, Turaga na Kalou, sega ni vaka, Turaga. Rusa ena kaukaua mai na yacamuni Jisu, Turaga. O Tamaqu, na vosa minimini, vosa muri, lomasisio, lomaqelaqele, o kece ga. Vakatawayagataki ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Ena mataka talei ni siga, Turaga. Dou sa sereka na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Vakatawa na nona bula, Turaga, me kila ko koya ni ko Jiova ga na isasabai, ni ko Jiova ga na duruvesi, ni ko Jiova ga na inuinui ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au dua na nodratou bula, nomuni dra savasava. Vakatakilikilitaka na loma ni vuvale, nomuni kaukaua mai na Yalomuni na Yalo Tabu. Veivuke na ivakataotioti ni gauna oqo. Rokovi, lagiti, dokai na yacamuni, Turaga. Ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Taqase Peni Cawani, dua na text tiko qo. Emeni. Ia, vinaka vakalevu. Vinaka. Hallelujah. Emeni. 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 Hallelujah. Ni vosa mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Emeni. Ni bula vinaka talatala. Bula, bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. E dua ga na noqu kerekere. Mai, kerekere mai. Ia, kevaka e rawa ga ni masulaki na luvequ mai na yalewa, e vuli tiko e dua na koronivuli ga qo e Suva. Io. Na yacana ga o Losalini Kunidau. Sa donu. Au kerekere ni dou masulaka mada me solia vua na Kalou na yalo me rerevaka na Kalou me lako mai na bula. Sa donu. Koya ga na noqu kerekere. Vinaka, Turaga, keitou sa masulaka na bula ni Losalini. Au sa masulaka na yalona. Au masulaka na nona vakasama. Mai bure delana me yaco sara i qeteqete ni yavana. Kevaka e tiko kina na yalo wai, yalo ni veimurimuri, yalo ni viavia levu i nona itubutubu, e tu beka kina na yalo, yalo mai eli, na yalo mai bulu, na yalo e vuka voli, na yalo veivakacacani. Au sa tagutuva, cavuraka, talaraka, cancel-taka, ravu, ivuvutaka, vakarusai laivi ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Tamaqu ni o kemuni, ko ni solia vei keimami na yalo ni lomani kemuni, na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni duavata kei kemuni. Sega ni soli vei keimami na yalo ni viavia levu kei na dokadoka, na yalo mai eli, na yalo mai bulu. Me rusa laivi ena yaca i Jisu. Au sa masulaka na nona bula. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu me kilai yalona. Me kila na vanua e lako mai kina. Me kila na tamana kei na tinana. Me kila na ivalavala kei na iwalewale ni bula. Au sa masulaka Turaga na siga nikua. Dua beka na lawalawa cala e dau muria tiko, na veivakatotogani vu ni ca. Au sa cancel-taka, cavuraka ena yaca i Jisu. Na vanua e dau mai vakacakacakai koya kina na tevoro, yalo velavela, o na dautagane kei na garogaro ca, o na yalo ni viavia levu kei na yalo ni via sakitaki koya ki vuravura. Au sa cavuraka, au sa tawayagataka, au vakama ka vaka ena yaca i Jisu. Yalo ni cidroi, o na yalo ni domoni vuravura, au sa cancel-taka. Au sogota laivi na kena katuba ena yaca i Jisu. Masulaka na yalo i tamana. Kerekere tiko mai na siga vinaka. Sa masulaka. Qai ubiraki na bula ni gone yalewa. Bula ni Losalini mai Buradelana, mai drau ni uluna, me yaco sara ki qitaqita ni yavana. Ubiraki nomuni dra savasava. Keitou cuva ka masu. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Praise the Lord. Emeni. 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 Haleluya. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, talatala. Vinaka. Vinaka. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Emeni. Mai. Kerekere ga, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na qiri mai. Kerekere ga, ke rawa ni masulaki mada ga na neitou, keitou saga tiko me keitou volia. Mai. Na neitou property, sa e veilecayaki tiko mai vua na Housing Authority. Okay. Sa donu, keitou sa masu. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na siga vinaka. Jisu, Jisu, Jisu. Vinaka vakalevu na matamata. Eratou gadreva Turaga me ratou volia na property keratou tiko kina na siga levu vinaka nikua. O kemuni na Kalou e nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Kemuni nomuni na yalo kece ga ni tamata era veiliutaki Turaga mai na Housing Authority. Nomuni na siliva, nomuni na koula na siga levu vinaka nikua. Keitou sa masu na Kalou, taumada me na soli vei iratou na vuku na yalomatua, na vakatulewa vinaka Turaga, me na soli vei iratou me ratou rawa ni vakatulewa kina vakavinaka ena siga levu vinaka nikua. Keitou sa masu na Kalou ni na qai cakacaka yaco Turaga e dela ni tepeli ni veiliutaki na noqu Kalou na Housing Authority. Keitou sa masulaka na nodra bula na veiliutaki kina, me na favour-taki na matavuvale oqo ena yaca i Jisu ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na property oqo. Keitou sa masulaka, keitou sa vakavinavinakataka ni na vakaiotaki na noqu Kalou kei na nodratou gagadre na matavuvale oqo, ni ko ni sa veitokoni kina na neitou Kalou ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou ni ratou na qai tukuni yalotaka na neitou Kalou, sega ni dua na ka dredre vua. Mo ni laveti na Kalou, rokovi na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu sara. Emeni, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Dou ciqoma nomudou vale vou. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Hello. Vinaka vakalevu. Sa vinaka vakalevu. Sa bula vinaka, dou bula vinaka na italai ni Kalou. Vinaka vakalevu. Au kerekere ga ke rawa ni qai bau masulaki mada ga dua na noqu cauravou ena veilewaki kei na ka. Mai. Ena veilewai tiko ni ka 30 ni siga. Sa oti qo e rua na vula. Ena na remand tiko e vale ni veivesu ena Tadua. Sa donu. Tou sa masu. Aleluya. Turaga Jiova na neitou Kalou. Cauravou e tiko mai Natabua. Vinaka vakalevu na ilavo tu mai Turaga na noqu Kalou mai Lautoka Turaga na mataka edaidai. Turaga e dua na cauravou Turaga e remand tiko na noqu Kalou, sa vakadede mai. Au sa masulaka Turaga na veilewai tiko na noqu Kalou, dua na gauna lekaleka oqo. Kemuni Turaga na noqu Kalou na vu ni ka dina. Kemuni na Turaga ni lewa levu. Ni na vakadinadinataka Turaga na noqu Kalou, e sereki koya Turaga na noqu Kalou me talaci nona kisi. Ena mataka tale vinaka edaidai. Turaga, kevaka sa sega na vakabauta na dredre sara me keimami na vinakati. O ko torovi kemuni mataka edaidai me vakabauta kemuni sa bula. Ka keitou vakabauta na noqu Kalou. O kemuni na vakayacora Turaga. Kemuni na vakayacora, vakacegua na marama oqo Turaga. Nona gagadre baleta na luvena. Turaga o kemuni na talaci koya Turaga. Ena siga ni veilewai. Me na oti oqo Turaga. Me na qiri tale mai na marama oqo. Me na tukuni kataka. Tukuni yalotaka ni o kemuni na Turaga ni lewa levu. Ko ni sereka na nona kisi. Ena mataka tale vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Tou sa vakararavi ga ki vei kemuni na siga edaidai. Tou qai masu Turaga, ciqoma na isau ni masu. Ena vukumuni ga Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu. Aleluya. Vinaka. Emeni. Emeni. Aleluya. Vei keda ga na qiriqiri tiko mai, au na kerea na gauna tou veitalanoa kina. Veitalanoa tiko na talevoni, kua ni veitalanoa ki na television. Baleta e dua na delay levu, dua na delay levu mai na ka keitou tukuna tiko na talevoni vata kei na ka o rogoca tiko na television. Sa kerekere tu ga vei keda, keda qiriqiri tu mai. Sega ni leqa nomuni qiriqiri mai. Sa kerei tu ga na gauna ni qiri mai kina, ni vosa tu ga mai na talevoni, ni rogoci keitou tu ga na talevoni. Baleta me datou tiko vata ena dua na same page. Baleta kevaka e sega ena veicalati sara tu ga, baleta ni na feedback tu ga yani vei kemuni, feedback tale tu ga vei kedatou, vei keitou na rorogo. Koya gona au kerea tiko kina vei keda na qiriqiri tiko mai. Haleluya. Ena siga vinaka nikua. Sa totoka, vinaka vakalevu na qiri mai. Ia so ga na ka e rawa ni da vakavinakataka kina, me vinaka kina na neitou veiqaravi ena siga vinaka nikua. Au na kaya tale vakadua, na gauna kece o qiri mai kina, rogoca tu ga na talevoni. Kakua ni ko vakarorogo na television. Rogoca tu ga na talevoni, baleta keitou sa na vosa tiko yani. O iko se waraki keitou tu ga na television. E rauta tiko ni 10 ki na 15 na sekodi na kena delay. Sa kerekere tiko me vinaka ga kina na neitou veiqaravi ena siga vinaka nikua. Tale ga se John, e dua na nau e text mai. Kerea tiko me masulaki na bula ni nodratou ta, na yalo ni wele. Levu na yalo ni wele vua na nodratou ta. Kena ikarua ga, e dua e text tale tiko ga mai baleta na mosi ni dakuna, lako sobu sara ki yavana. Sa lai vakavuna na nunu kei na malumalumu ni yavana, sa sega ni rawa ni dau lako rawa vakavinaka. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu sara na neitou Kalou na siga levu vinaka nikua. E dua na nau e text tiko mai na siga levu vinaka edaidai Turaga, e gadreva ga na nomuni takoso. Gadreva ga na ligamuni me na dodo yani ki na loma ni matavuvale. Na bula ni nodratou ta na yalo ni vakawelewele. Qo Turaga e sega ni lako mai vei kemuni, qo e lako mai vua na tevoro, na yalo ni wele. Ka tu na veikorokoro ena neimami vanua, keimami sa masu na siga levu vinaka nikua. Cavuraki laivi na yalo ni vakawelewele. Yalo ni vucesa, biuta na bula ni qase qo ena kaukauwa ni bula ki na loma ni matavuvale. Keitou sa masu na Kalou. Keitou sa cavuraka laivi na yalo ni vucesa, na yalo ni wele. Biuta na bula ni na liuliu ni matavuvale ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua Tamaqu, ni qai solia vua na vuku, solia vua na yalomatua, na yalo ni mamakutu. Me kila tiko na inaki o ni kacivi koya kina ki na loma ni matavuvale. E koro ni text Turaga na Kalou, na bula ni tauvimate. Siga levu vinaka nikua Turaga, keitou vakabauta ni o kemuni na nodra vuniwai, na vuniwai kece ga. Ena siga levu vinaka edaidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Yalo ni tauvimate, keitou sa cavuraki iko. Biuta na bula ni tamata ni Kalou. Vakatikitiki laivi ena yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua, mai na tolona kauta sobu na noqu Kalou. Keitou sa masu na Kalou na siga levu vinaka nikua. Ni vakavinakataka Turaga na bula ni turaga oqo. Me na bula tale, tucake. Me vakavinavinakataki kemuni. Ni o kemuni rawata ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. So tale ga era vakarogo tiko mai na siga levu vinaka nikua, mai valenibula, mai vale. So Turaga era sega ni toso rawa, so era sega ni vuki rawa. Ia keitou vakabauta e dua na yaca, na yaca i Jisu, ena veivakabulai ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Laveti, rokovi ga na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Sose, na Kalou ko e qaravi tiko qo. O koya na Kalou dau veivakabulai. Dau veivakabulai. Io, dau veivakabulai. Io, sa dina. E three quarter, e tolu na ikava ni nona ministry, e ministry ga ni veivakabulai. Sa dina. Io. Ke baleta na ka tou cakava tiko qo, keitou sa command-taka sara tu ga na, tou sa command-taka sara tu ga na mate, na vuce. Sa dina. Io. Tauvimate. Na tauvimate. Ia, baleta ni na Karisito oqo sa mai dabe eke. Rua ga e tolu eratou vakacavuta na yacaqu, au sa tiko. Ke bale ni dua e on mai na talevoni, o koya sa tiko tale ga e moni talevoni. Keitou masu yani ke, o koya e dabe tiko mai Labasa, mai Savusavu, mai Ba, mai Lautoka. Keitou sa command-taka ga na tauvimate lako tani. Ia. Tauvimate, na vuce, na yalo, kevaka na yalo ni veivakasosowani, yalo ni yalowai, ia, na yalo ni riva na bavulu, na mataqali yalo ni vakasabusabu, na yalo ni dau mateni, na yalo ni dau yalewa, na yalo ni garogaro. Koya sa command-taki sara ga, tuba. Ia. Because greater is the one who is in us. Amen. Dua na qiri, o Qase Levu. Praise the Lord. Amen. Mai. Mai, answer mai. Ko ni varogo tiko na television, answer-taki tu mai. Emeni. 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 Mai. Kerekere. Mai, kerekere mai. Na makubuqu na yacana o Jacob, e tauvimate tiko. Jacob. Sa yabaki 1 vula 5 qo. Sa curu vakavica i valenibula na vasukai mai na levu ni na katakata, e katakata tu ga na yagona, e sega ni lomakana. Vata tale ga kina rau nona itubutubu ruarua, e rau katakata tale tu ga, e rau tauvimate tale tu ga na matematetaka na siga levu vinaka nikua. Sa vica na balavu, sa vica na siga na vatu koya o Jacob? O Jacob sa via dua na macawa vinaka qo na nona kau tiko valenibula, e curu suka tiko, e sega ni dua na veisau, e soli tiko mai na mena wainimate, na vuanikau me ivagataka, e sega ni vinaka rawa. Sa katakata tu ga na yagona. Okay. E sega ni lomakana. Dou kua ni taqaya, vaka au rogoca ni, vaka au rogoca na yalo ni vaka dou ririko. Dou vakabauta na Kalou ni na cakacaka vei Jekope. Me levu ga na nona gunu wai, me levu ga na nona gunu wai, na wai ga me gunu. Kevaka e boil sara e vinaka. Nanuma tiko na nodatou Kalou ena veivakabulai vei Jekope. Dua na gauna vinaka, dou dabe, dou vakabauta na Kalou ni na cakacaka mana. Sega wale ga vei Jekope, vei rau tale ga na nona itubutubu. Qo e dua na gauna vinaka. E kaya na iVola Tabu, au dau taleitaka, se e dau vinaka vei au meu tauvimate. Baleta meu raica ga kina noqu ilesilesi. Qo e dua na gauna vinaka vei kemudou nau, me kemudou raica ga kina na Kalou. Dou kua ni leqa, dou kua ni wari. Raica tu ga na Kalou ni koya na veivakabulai. Sa ni tu itavi ga na masu yani, nomudou itavi na ciqoma. Emeni. Haleluya. Jiova, au sa masulaka. Bula ni Jekope. Na Kalou ni kau tiko i valenibula, loma ni dua na macawa. E sega ni dua na veisau, e sega ni dua na bula, e sega ni dua na ivakatakilakila ni vinaka. Ia Turaga, keitou sa masuta e dua na Kalou, koya e solia na bula. O kemuni lewa na bula, kemuni mada ga ni bulia na bula nei Jekope. Tamaqu, au sa masulaka ena mataka talei ni siga. O Turaga, au sa masu Turaga. Au sa vakarawata na mate. O na mate ni katakata. Au sa vakarawata na matetaka. Ena kaukauwa mana nei Jisu. Biuta na bula nei Jekope. Biuta na boca. Iko na tauvimate. Iko na yalo tauvimate. Iko na mate. Matetaka. Mate ni katakata. Biuta na bula. Biuta, biuta. Qo sara ga, wale sara ga ena kaukauwa mana nei Jisu. Ena mataka talei ni siga. Ki yali na qaqa saka na boto, na cauravou kina sulu kina bukawaqa. Nomu ivotavota ena mataka talei ni siga. Tamaqu, keitou sa saka na bula vua na gone qo. Turaga, me bula delana kina qeteqete ni yavana. Vakaisosomitaka Turaga na Kalou. O, vakavuna na viakana kina mate yalona. I lomana me vinakata na kana. Na kana kemuni Turaga na vakavuna ena mataka talei ni siga. Ia Turaga na Kalou. Ubiraki koya na nomuni dra savasava. Vakatakilakilataki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Maroroi koya Turaga na Kalou ena nomuni dina. Ena mataka talei ni siga. Au masulaka na nona bula, na nona ta, na nona. Tamaqu, na matetaka tale ga. O Turaga, loma ni dua na macawa, Tamaqu, au sa masulaka. Au cabora na nodrau bula ki vei kemuni Turaga. Vuka Turaga na Kalou. Sega ni koya na icavacava ni bula. Sega ni koya na icavacava ni lakolako. Sega ni koya na icavacava ni sa na davo tu ga. Au sa vakarawata. Duri ena kaukauwa mana nei Jisu. Tu cake ena kaukauwa mana nei Jisu. Yavavala na sui, na viciko, na lewe ni dra. Tu cake, cakacaka tiko ena mataka talei ni siga. Ena kaukauwa mana nei Jisu. Ubiraki rau na nomuni dra savasava. Bula daladrau kina qeteqete ni yavadrau, me rau vakila ni bula, ni bula e curuma na talevoni, e curuma na system, e curuma na nodrau vakilakila, e curuma Turaga na Kalou, me rau ciqoma sara na bula. And we release anointing power, we release healing power, we release anointing power this wonderful morning. Turaga, vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma na bula, keitou sa ciqoma na veisereki, keitou sa ciqoma na katuba tadola, keitou sa ciqoma Turaga na Kalou, vakacokana, cakacaka mana. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai levu Turaga. Vakavinavinakataki na yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu nau. Vinaka, vinaka vakalevu. Emeni. Dua ga na veivakananumi tu ga vei keda na qiriqiri tiko mai, me totolo na veimasulaki, me da tarai kece ko ira sa kiu tu mai na laini. Sa kerei tu ga vei keda na qiriqiri tu ga mai. Vosa tu ga mai na talevoni me tou veirogoci domo tu ga na talevoni. Dina ni na rogo tu mai na television. E qori e delay tiko, e via 10 ki na 15 na sekodi. Iko qai me totolo na veimasulaki, me lako sara ga vakadodonu, vakatotolo, baleta ni so tale ga era qiriqiri tiko mai. Sa kerekere tiko ena yaca i Jisu. Emeni. Qase Cawani, e dua na nau e text mai Lautoka. Na luvena e veilewai. Na gauna kece me lako yani kina veilewai, o turaga ni lewai e sega ni tiko. Kerea tiko ga me tavi vinaka toka me sa vagalalataki vakatotolo na kisi. Aleluya. Io. Kena ikarua ga e dua na turaga text mai qo i Namosi. E sa tekivu buawa tiko na matana. 30 na yabaki sa tarai koya tu na mate ni suka. Kerea tiko na masulaki na tiko. Aleluya. Aleluya. Turaga Jisu na neitou Kalou levu, Kalou yalo, kemuni na vu ni kaukauwa na noqu Kalou, kemuni na vu ni veika kece ga. Cabora ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cece, na kerekere lako tiko mai na noqu Kalou. Ena vuku ni veilewai Turaga, sa lako wasoma tiko na noqu Kalou. Sega ni yaco tiko mai turaga ilewai. De dua na noqu Kalou cece, kemuni ko ni sa veivakaraitaka vei iratou ni o kemuni ko ni bula tiko. Turaga ni qai talaca na kisi oya na noqu Kalou cece. Me vaka Turaga na lomamuni Turaga. O na vu ni vakabauta Turaga. Keitou sa masu yani kina ena loma ni rumu oqo. Ena cici yani Turaga ki vei rau Turaga me rau vakila ni dua na Kalou bula. E bula tiko Turaga na noqu Kalou ena gauna tale edaidai. Keitou sa masu ena vakabauta Turaga. Na veika kece e baleta Turaga na nona veilewai. Ni proof taki kemuni Turaga ni o kemuni na Turaga ni lewa levu. Ko ni na talaca na kisi oya ena mataka tale vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na noqu Kalou na ikarua ni kerekere. Gole tiko mai na noqu Kalou cecere. Ena vuku ni tauvimate mai Namosi Turaga. Sa vakadede mai na noqu Kalou na buawa ni mata Turaga. Kemuni ko ni sa dolava Turaga na mata ni mataboko na noqu Kalou cecere. Au sa vakabauta Turaga na yacamuni na yaca ni qaqa. Mate ni suka au sa cemuri iko tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na nona bula. Dra ca lako tani ki tautuba. Vakatikitiki tani mai na matana, vakakina na yagona taucoko ena siga edaidai. Me vakila na nomuni tamata ni oti na masu oqo Turaga, me na rai rawa Turaga, me vakilai ni kemuni ko ni sa cakava oti vei Patimeo na mataboko, ko ni cakava tale ga vua e dua sa buawa tiko na matana mai Namosi sara ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na masu ni vakabauta Turaga, e drodro yani eke ena vakabauta Turaga, ena laki rai kina na nomuni tamata gagadre sara tiko mai Namosi ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni kaukauwa. Risivitaka na veivakabulai levu ko ni sa vakayacora vua na nomuni tamata gagadre tiko mai na siga nikua. Tou sa qai masu ka vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu, na neitou Turaga vinaka kei Vakabula dina, dau loloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Tale ga se John. Dua na qiri tu. Praise the Lord. Emeni. Mai. Hello. Hello. Ni bula vinaka. Io, mai TV, keitou sa wawa tu, keitou sa vakarorogo tiko. Io, au kerekere. Mai, kerekere mai. Io, kerekere, kerea beka niu masulaki, au qiri sara tiko yani qo e Nadi. Na, au a tauvimate ni suka, sa musu tu qo na yavaqu. Au kerea tiko, kerea ni masulaki me vakamamacataki mada ga na yavaqu, dou sa qai dou nunu tu, dou mosi. Haleluya. Sa donu nau, vakarogoca na masu, ciqoma na masu. Io, vinaka vakalevu. Tamaqu, keitou Io, sa masulaka na mavoa. Na siga levu vinaka nikua. E vakaraitaka tiko mai ni sa musu na yavana Turaga ka dredre tiko ni maca. Keitou masu na Kalou vei kemuni baleta o kemuni rawata. Ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e musu na noqu Kalou. Au sa masulaka na noqu Kalou ni na vakamamacataki. Ena yaca i Jisu. Vakataucokotaka na bula oqo na noqu Kalou. Na nave, na viciko, na sui, na lewe, na dra na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni ra na cakacakataki ira Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou vakabauta Turaga ni na laki bula kina ko Nau. Ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na veivakabulai Turaga. Vei Nau me bula, sereki. Ena siga levu vinaka nikua me mamada, me mamaca tale ga na vanua e sele Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga levu vinaka nikua Tamaqu, vinaka vakalevu na bula levu vei Nau Turaga. Keitou sa risivitaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na neitou soro, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni Jisu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Ni moce. Emeni. Vinaka. E vinaka. Haleluya. Vakavinavinaka tiko vua na Turaga na siga vinaka nikua. Au kila ni sa roro tale tiko mai na 12 na kaloko. Haleluya. Dua tale beka na qiri tiko qo. Emeni. Otioti ni qiri keitou na taura. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Emeni. Bula vinaka, qase levu. Bula vinaka. Dua ga na kerekere. Mai. Na luvequ gone yalewa. Mai. Sa yabaki oti. Se bera tiko ga ni vuki, se bera ni taubale. Sa laurai valenibula. Io. Qai tukuni ni mavoa tiko na uluna koya vakavuna tiko kina na nona berabera ni cakacaka. Se bera tiko ni vuki, vakamalumalumu kei koya tiko. Emeni. Ena gauna oqo e sevi mate tiko, e vuvu, qai totolo tiko na. Emeni. Na condition sara ga qori qai vukica mo vakabauta kina na Kalou. Io. Ko na condition kemudrau tiko kina qori. Qai veisautaka mo qaravi Kalou kina vakavinaka. Vakabauta na Kalou me cakacaka mana. Vakabauta na Kalou me toso. Vakabauta. Kerei Talaqase Osea. Aleluya. Masulaka vei keda o Jiova, au sa masulaka na nona bula na gone lailai qo. Sa gole ni yabaki dua Turaga, sega ni dua tiko na veisau, sega ni vukivuki. Turaga na Kalou, na ka dodonu me cakava, sega ni rawa tiko ni cakava Turaga. Baleta e dua na mavoa, e dua na mate tiko e uluna. Tamaqu, era kaya na vuniwai. Tamaqu, keitou sa kauta yani ki vei kemuni Turaga. Kemuni na iwali ni leqa. Kemuni vakatara na leqa Turaga na Kalou, sa masu. Veivuke ena mataka talei ni siga edai Turaga. Au sa vosa ki na mona, vosa ki na nave, na sui, na viciko, na lewe, na dra. Au sa vosa ki na utu ni sui. Au sa vosa Turaga na Kalou na loma. O Turaga na Kalou na bula Turaga, nona system. O Turaga na Kalou, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki Turaga. O na vosa minimini, vosa muri, loma suesue, loma qeleqele, o kina ga. Mate dau veivitavi, na mate dewa, na mate ni kune, lasu ni tevoro. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukaua mai na yacamuni Jisu ena mataka talei Tamaqu. Au masu kaciva nomuni bukawaqa. Vakama na ka dodonu me vakamai. Vakarusai na ka dodonu me vakarusai. Sereki na bula ni gone qo. Sereki na nona bula vakaveitinani. Sereki me rau lako na galala, sereki na vakacegu, sereki na sautu ena sau ni lagi. Au masu ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Kaya na nomuni vosa, Luke 1:37, ka sa dredre vei keimami, rawarawa duadua ga vei kemuni. Ena mataka dina e Turaga. Vinaka vakalevu, ubiraki koya nomuni dra savasava. Mo dala kina qeteqete ni yavana. Vakasosomitaka Turaga na Kalou, vakaukauwataka Turaga na Kalou. Nona bula ni vakabauta nona na Tamaqu. Ena mataka talei dina e Turaga, me torovi kemuni vakayalo vakadina. Me toso ki vei kemuni, vakasaviraki kemuni. Yalo dasila, yalo ramusu, yalo malumalumu, yalo malua, yalo ramusu. Turaga me vakaiotaki koya kina. Tamaqu, ni o koya oqo e dua na itekitekivu ni tukuni yalo levu. Ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu na aua, vinaka soko. Tou sasaga na ilumu ni bula, ciqomi vakasala kina. Ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Oqo na neitou masu. Vakavinavinakataki ena yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina vei kemuni kece qiri mai, text tiko mai. Au kila ni keitou na sega ni tara kece na qiri, se na keitou na masulaka kece na text, se na kena levu, ni dua ga na aua e soli tiko vei keitou, mai na 11 ki na 12. Sa veisureti raraba tiko ga ki vei keda ni da vakabauta na Kalou. Keitou neitou itavi ga na masu, nomuni itavi na vakabauta. Na Kalou nona itavi na cakacaka mana. Vinaka vakalevu sara na qiri mai, vinaka vakalevu na text mai, vinaka vakalevu na vakanuinui tiko mai. A vakanuinui vinaka tiko mai. So e sarasara mai na television. So vei keda kemuni vakarorogo tiko ga mai na Facebook na veiyasai vuravura. A taura tiko na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataki na bula ena nomuni sema tiko mai. Share-taka, like-taki keitou ena Mai TV Facebook. Baleta cava? Baleta na qo e dua na gaunisala vakatetei kina na kosipeli. Toso tale ga kina na nona veivakabulai na Kalou me vinaka kina na noda vanua, na noda bula vakaveiwatini, noda bula vakamatavuvale, ka vakauasivi na noda bula ni sema vata kei na Turaga. Vakadua tale au taura tiko na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataka na Kalou, na nona cakacaka mana, vatavata ni veiqaravi, Mai Television. Miracles do happen, 11 ki na 12. Vakavinavinakataka na Mai Television, na management, vakavinavinakataka na transmission team. Au vakavinavinakataka na nodratou bula na italatala qase eratou tiko rawa nikua. Vata kei kemuni, kemuni veivuke tiko mai na veimasulaki. Na television studio i Toorak, Suva, keitou sa kaya, have a wonderful day until we meet again tomorrow at 11 o'clock, same place, same time. God bless you in Jesus' name. Amen. Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.